Yarım asır qıdırlağan artefaktır. Amerikanlarğa, ingilizlerge, isveçlerge yahşı yuqu bermegen dindir. Halqara qavğasını uyandırmaq olğan eksponattır. Sofiya Kiyevskaya katedral kilsesi, onı Vladimir qurğan, amma tedqiqçiler Yaroslavğa şerefini berdiler. Biñ yıl evel o hristianlıqnıñ azamatı edi. Bugün o, dünya UNESCO mirasınıñ obyekti. Evelden mında Sofiyanıñ yardımcıları dua etip, yabancı elçilerni, siyasiy şartnamelerni qabul ete ediler. Mından namlı Kiyev knâzleriniñ yolu başlağan edi. Ve birisiniñ içün o mında bitken. Şimdi bu katedral kilsesinde belli Avropa ükümranınıñ tabutı saqlağan Yaroslav Mudriniñ bina içinde mezarlığı. Vizantin beyaz mermerniñ altı tonna üç köşe ile iki aqlamlı qapağı, iki metr uzunlıqqa, bir buçuq keñlikke ve öyle de yükseklikke. Vizantiy ustalarınıñ nazik işi, haçlarnıñ, balıqlarnıñ, yüzümniñ, mehlerniñ, servilerniñ kesken örnegi. Sarkofagnı o zaman Rusiyanıñ şah eseri adlandırdılar. O vaqıtta o pek mühteşem körüne edi. Sarkofag on bir asırda vizantiy mermerden qurulğan. Lâkin tabut Kiçik Asiyada peydan olğanını farzı bar ve altı, yedi asırnen tarihını belgile bile. Sarkofag qadimiy hristian timsallernen güzelleştirgen. Bu pek ağır ve ince iştir. Mermer öz işlevde pek narin ve yaman niyetli material da. Yani bir yañlış areket ve işini baştan başlamaq mümkün. Yaroslav Mudrınıñ defini nekropol Sofiya Kiyevskayada birinci edi. Cesetler ise Rürikoviçlerden qalıp saqlağanlardan tek biri. Bir qaç asır alimler sarkofagda Yaroslav Vladimir oğlunıñ taqliti qurulğanını farz ete ediler. 2009-ncı senede keçken tedqiqler ayretli neticelerni berdiler. Öyle oldı ki, Yaroslavnıñ abutnı Vladimir azırlağan, amma onıñ aqqında biraz soñra. Vladimirniñ vizantiy adetine köre, vaftizası em Rusiye, em de şahsen onıñ ögünde büyük fırsatlarnı aça edi. Hersonesten Kiyevge o güzel apaynen qaytqan, vizantiy Anna şehzadenen ve acayip ediyelernen. Onıñ ağaları qardaşını Vladimirge evlendirgende, oña iki gemi bergenler. Olarda o mermerni, kitaplarnı, papazlarnı, ressamlarnı ketire edi. Episi mında Kiyevde hristian dinini kenişletmek içün. Ve belki de bu sarkofag Vladimir veftiz etken knâznen ketirilgen edi. Ve 1550 dörtünci senede Yaroslav Mudriniñ ölüminden soñra onı daa Vladimirnen ketirilgen sarkofagta kömgenler. Kiyev knâzi tabutta yata edi ve alimler asır-asırdan Kiyev ükümranları qaldırğan sırların çoqluğına cevabını tapmağa tırışa ediler. Onların eñ büyügi Rürikoviçlerniñ aslını bilmektir. Alimler alâ daa aytıp olamaylar, olar skandinavlar ya da slavânlar ediler. Bu ve başqa suallerge cevaplarnı kemikler cesetiniñ eñ zemaneviy tehnologiyalar ile tedqiqler bermege ola bilir ediler. Aynı bu 2009-ncı senede öyle tedqiqni keçirmege niyetlene ediler. Almaniyadan bizge DNK-nı yapmağa teklif keldi. Ukrainada böyle yüksek ilim seviyede onı yapmağa, yazıq ki, fırsatı yoq. Ve maña epsi analizlerni bedava yapacaqlarını añlattılar, çünki olarda nesil bar, bugün, şimdi yaşağan nesildir. Ve endi kömgen nesillerden malümat bar, endi belli ki, olar mına böyle meraqlı ekspertizanı yapa bile ediler. Amma tabutnıñ qapağını açqanda, tekiqatçılarnıñ şaşırtqanına sıñırı yoq edi. Tabutta olar taqlitnen küçük emen qutunı kördiler, ufaq bala cesetiniñ parçası. Turbağa tesadüfen kirgen uçaq sıçannıñ kemiklerini, vesiqalarnen kolbasını. Episini biz aldıq ve bizim fondlarımızda qapattıq. Bir oda ayırı berilgen edi ve bu odadan anahtarı bizim foto bölügimizniñ müdirinde edi. Antropologlar aynı qalğan taqlitni tedqiq etkende, o, Yaroslav Mudriyniñ taqliti olmağanını belli oldı. Bizim içün o büyük bir sarsıntı edi. Tabutnıñ açıluvı alimlerge çoq asır devamında raatlıq bermegen suallerge cevaplarnı bermege kerek edi. Amma bunıñ yerine daa çoq sualler peyda oldı. Em de Kiyev knâzniñ cesetleri qayda qalğan? Kerçekten de tabutqa tek bir kere baqmadılar, sovet devrinde bile. 1936 senede tabutnıñ qapağını açqanda, anda oba kemik taptılar. Olardan iki taqlit ibaret edi, qadın ve aqay. Biz sarkofag divarında bu taqlitler tapılğan olğanını himik qarandaşnen yazdıq ve kene de yerine qoydıq. Soñ onı qapattılar. Ekinci sefer sarkofagnı 1939 senede açtılar. Leningraddan alimlerniñ eyeti keldi. Olar tabuttan er şeyni alıp çıqardılar. Eki taqlitlerniñ ceseti Leningradqa antropologiya ve etnografiya institutlarğa çıqarğan ediler. Ve biz bu kamli cesetlernen Ruhlin, Gizburg ve Gerasimov oğraşqanını bilemiz. Şeerde oña çalıq tedqiqni ettiler ve neticege keldiler, tabutta olğan adam doğğandan aqsaq edi, onda baş ve ayaq yaralanuvları bar edi. Ve 65-75 yaşında vefat etti. Yılname çoqraqlardan belli ki, Yaroslav Mudrıy knâzi kerçekten de doğğandan aqsaq edi. Onda başta ve ayaqta yaranuvları bar edi. O 70 yaşta öldi. Böyleliknen, öyle özgün tibbiy ekspertizası on doquz asırdaki tedqiqçilerniñ bu mermer tabutta Yaroslav Mudrıy kömgenini fikirini isbatlandı. Başqa taqlit qadınğa ait olğan, belki İngegerdke, vaftizden soñ İrinağa, İsveç şahzadege Yaroslav Mudrıyniñ apayına. Eli ilege alâmetler de bar, em de aqay, em de qadın. Amma alimler bu qadın taqlit iğanını tüşüneler ve qafa tasında skandinav alâmetleri olğanını ve pek murayıtlıqnen, belki bu qafa Yaroslav Mudrıynıñ apayına İsveç şahzade İrinağa ait olğan dep belediler. Yarım asır amerikan, isveç ve ingiliz alimleri qısmen bari Yaroslav Mudrıy tabutnıñ sırını açmağa tırışa ediler. İsveçlerni birinciden Egeger de meraqlandıra edi. Bu vaqıtta da knâzniñ şeceresi aqqında çeşit türlü gipotezalar bar ediler. Onıñ içün 2009-ncı senede deyerlik boş tabut tedqiqçalarnıñ közü qayttı. Sarkofagta ne olğanını bilgenimizde, andan Yaroslav Mudriyniñ degil, başqa bir adamnı çıqarğanda olar tek Yaroslav Mudriyniñ meraqlağanını añlattılar. Ve bu tekliften vazgeçtiler. Bugünki qadar Yaroslav Mudriyniñ DNKsı daa yapmağan. Biz bu taqlitni tapsaq, eminim ki, almanlar bu analizni avesliknen eterler. Men özüme añlamağa yaqınlaşmaq ve qayda ucu olğanını bilmege söz berdim. Oynı qaytırmaq daa yahşıdır. Yaroslav Mudriniñ mermer tabutı alimlerni ve farqlı memleketlerden turistlerni celp ete. Birincilerni tek tabut saqlağan sırlar meraqlandıra, olarnı açmaq tek taqlit Vetanğa qaytqanda olur. Ekincilerni ise, em sırnen sarğan tarih, em de sarkofagnıñ bediiy qıymeti.